Da'nyeic Hungh Douh 553 wuov pin, ninh zaang nyei naaiv ga'ndiev. Hoc dauh, norm hoc dauh, jieqv nyei nzaangc jieqv heuc hoc dauh. I^saa^laa^en nyei hungh, Ho^se^yaa, 17 zaang da'yietv yiemc. Aa^hatc zoux Yu^ndaa nyei hungh nzipc 12 hnyangx. Wuov hnyangx, Elaa nyei dorn, Ho^se^yaa, yiem Saa^maa^lie faaux weic zoux I^saa^laa^en nyei hungh yaac gunv nduoh hnyangx. Da'nyeic yiemc. Ziux Ziouv mangc ninh zoux waaic sic mv baac maiv hnangv zinh ndaangc wuov deix I^saa^laa^en hungh. Atc^si^lie nyei hungh, Saa^maa^ne^se, daaih mborqv ninh mv baac Ho^se^yaa nyiemc mau hnyangx-hnyangx yaac bun nyaanh ninh. Da'feix yiemc. Mv baac Atc^si^lie hungh hiuv duqv Ho^se^yaa ngaengc ninh, weic zuqc Ho^se^yaa bun mienh mingh lorz I^yipv. Nyei So Hungh maiv fungx nyaanh mingh bun Atc^si^lie nyei hungh hnangv. Yietc hnyangx jiex yietc hnyangx fungx nor, Saa^maa^ne^se ziouc zorqv ninh wuonx jienv loh aqv. Atc^si^lie nyei hungh aengx mborqv bieqc buangh I^saa^laa^en Deic-Bung yaac weih jienv Saa^maa^lie buo hnyangx. Ho^se^yaa zoux hungh da'juov hnyangx wuov hnyangx, Atc^si^lie nyei hungh caangv duqv Saa^maa^lie. Ninh guaatv I^saa^laa^en Mienh mingh Atc^si^lie, bun ninh mbuo yiem Haa^laa^aa Zingh caux Haa^ndo Ndaaih hlen nyei Go^sen caux Min^ndien Mienh nyei zingh. Nzaangc jieqv laaix zoux zuiz I^saa^laa^en Mienh zuqc guaatv mingh. Da'cietv yiemc. Naaiv deix yietc zungv sic cuotv daaih weic zuqc I^saa^laa^en Mienh baamz zuiz dorngc Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, leih ndutv I^yipv nyei Faalo Hungh nyei buoz-ndiev. Ninh mbuo zaangc nyieqc nyei zienh. Yaac ei jienv Ziouv zunc cuotv ninh mbuo nyei wuov ndaangc maengx wuov deix fingx-fingx nyei, fingx-fingx mienh nyei leiz, caux I^saa^laa^en nyei hungh liepc nyei leiz nyeic. 9 yiemc. I^saa^laa^en Mienh beic ndiev zoux maiv benx nyei sic, dorngc Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo yiem norm-norm mungv weic ganh ceix yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx, yiem maaih laauh zuov nyei dorngx. Taux weih wuonv nyei zingh. 10 yiemc. Yiem norm-norm mbong-ningv caux diuh-diuh domh ndiangx ga'ndiev ninh mbuo liepc zaangc zienh nyei la'bieiv caux zaangc Aa^saa^laa zienh nyeiz nyei fangx. 11 yiemc. Yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx nyei norm-norm dorngx ninh mbuo buov hung hnangv Ziouv zunc cuotv ninh mbuo nyei wuov ndaangc maengx wuov deix baeqc fingx-fingx mienh. Ninh mbuo zoux waaic sic cuoqv Ziouv qiex jiez. 12 yiemc. Ninh mbuo baaix miuc-fangx, dongh Ziouv mbuox ninh mbuo maiv dungx hnangv naaic nor zoux. 13 yiemc. Ziouv longc ninh nyei zuangx douc waac mienh caux gorngv zinh hoz waac nyei mienh donv I^saa^laa^en Mienh caux Yu^ndaa Mienh, oix zuqc guangc meih mbuo zoux waaic nyei jauv. Oix zuqc gan yie nyei lingc caux leiz-latc, ei jienv yie hatc meih mbuo nyei ong-taaix mbuox nyei leiz, muangx nyei leiz, dongh yie longc yie nyei bou zuangx douc waac mienh jiu bun meih mbuo nyei leiz. 14 yiemc. Mv baac ninh mbuo maiv muangx. Ninh mbuo hnyouv ngaengc hnangv ninh mbuo nyei ong-taaix maiv sienx kaux Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh. 15 yiemc. Ninh mbuo guangc Ziouv nyei leiz-latc yaac guangc ninh caux ninh mbuo nyei ong-taaix laengz nyei ngaengc waac caux donv ninh mbuo nyei waac. Ninh mbuo mingh gan maiv lamh longc nyei miuc-fangx. Ninh mbuo ganh ziouc maiv lamh longc mi'aqv. Ninh mbuo zuotc weih gormx ninh mbuo wuov deix fingx-fingx mienh. Maiv gunv Ziouv hatc ninh mbuo maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. 16 yiemc. Ninh mbuo guangc Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh, hatc nyei yietc zungv leiz-latc weic ninh mbuo ganh dox i dauh zienh benx ngongh dorn nyei fangx yaac zoux norm Aa^se^laa zienh nyeiz nyei fangx. Ninh mbuo baaix lungh zaangc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv yaac zaangc Mbaa^an Zienh. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei naamh nyouz longc douz buov ziec fongc horc ninh mbuo mbouv guaax zoux faatv yaac maaic ganh ziux Ziouv mangc zoux waaic sic, cuoqv Ziouv qiex jiez haic. Weic naaiv Ziouv nouz haic I^saa^laa^en Mienh, zunc ninh mbuo cuotv, maiv bun yiem ninh nyei nza'hmien. Kungx zengc Yu^ndaa Fingx hnangv. Liemh Yu^ndaa yaac maiv ei Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei leiz-latc. Ninh mbuo ganh, I^saa^laa^en Mienh, liepc daaih nyei leiz. Ziouv ziouc nqemh I^saa^laa^en Mienh nyei zuangx baeqc fingx bun ninh mbuo zuqc siouc, zuqc kouv, yaac zorqv ninh mbuo jiu bun caangv. Ninh mbuo wuov deix mienh nyei buoz-ndiev. Zunc ninh mbuo cuotv ninh nyei nza'hmien. Ziouv betv I^saa^laa^en cuotv Ndaawitv nyei douh zong liuz, ninh mbuo ziouc liepc Ne^mbetc nyei dorn, Mbatc nyei dorn, Ye^lo^mbo^am, zoux ninh mbuo nyei hungh. Ye^lo^mbo^am baeng I^saa^laa^en Mienh guangc maiv gan Ziouv, yaac bun ninh mbuo baamz zuiz hlo haic. I^saa^laa^en Mienh gan jienv Ye^ho^mbo^am baamz nyei yietc zungv zuiz. Ninh mbuo maiv guangc. Taux nqa'haav Ziouv zunc ninh mbuo cuotv, maiv bun yiem ninh mbuo nyei nza'hmien, hnangv ninh longc ninh nyei bou zuangx douc waac mienh gorngv nyei waac nor, I^saa^laa^en Mienh ziouc yiem ganh nyei deic-bung zuqc guaatv mingh taux An^si^lie Deic-Bung corc yiem naaiv taux ih jaax hnoi. Nzangc-jieqv. Janx jiex, Janx daaih liepc ngaengc nguaaz gorn yiem Saa^maa^lie. An^saa^lie, Atc^si^lie nyei hungh siou yiem Mbaa^mbi^lon, Kutv^taa, Aa^waa, Haa^matv caux Se^fan^waa^im nyei mienh mingh liepc nguaaz gorn yiem Saa^maa^lie nyei mungv div I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo ziouc duqv nzengc Saa^maa^lie yaac yiem Saa^maa^lie nyei norm-norm mungv. 25 yiemc. Cuoqv coqv hoqc yiem jienv wuov nyei ziangh hoc ninh mbuo maiv zaangc Ziouv. Ziouv ziouc bun sienh daaih yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Sienh yaac ngaatc deix wuov deix mienh daic. 26. Maaih mienh mbuox An^si^lie nyei hungh, Meih dorh mingh liepc nguaaz gorn yiem Saa^maa^lie nyei norm-norm mungv. Wuov deix mienh maiv hiuv duqv wuov norm deic-bung nyei zienh nyei leiz fingx. Ninh ziouc bun sienh daaih yiem ninh mbuo mbu'ndongx ngaatc daic ninh mbuo, weic zuqc wuov deix mienh maiv hiuv duqv wuov dauh zienh oix ninh mbuo hnangv haaix nor zoux. 27 yiemc. An^si^lie nyei hungh ziouc paaiv waac gorngv zorqv dauh yiem Saa^maa^lie ciangv daaih, caangv daaih nyei sai mienh, bun ninh nzuonx mingh yiem naaic njaaux baeqc fingx hiuv duqv wuov norm deic-bung nyei zienh nyei leiz fingx hnangv haaix nor. 28. Maaih dauh yiem Saa^maa^lie zuqc guaatv mingh nyei sai mienh ziouc mingh yiem Mbetc^en njaaux ninh mbuo hnangv haaix nor zaangc Ziouv. 29. Mv baac fingx-fingx mienh corc ziux ninh mbuo ganh nyei zienh orn jienv Saa^maa^lie Mienh zoux daaih yiem hlang zaangc zienh nyei norm-norm dorngx. 30. Mbaa^mbi^lon Mienh zoux Sukv^kotv^mben^notv Zienh nyei fangx, Kutaa Mienh ziux, zeix Ne^gen Zienh nyei fangx, Haamatv Mienh zeix Aa^si^maa Zienh nyei fangx. 31. Apc^waa Mienh zeix Napc^hatc caux Taatatv Zienh nyei fangx. Se^faan^waa^im Mienh longc douz buov ninh mbuo nyei fu'jueiv bun Se^faa^waa^im nyei zienh, Aa^lam^me^lekv caux Aa^num^me^lekv. 32. Ninh mbuo zaangc Ziouv yaac yiem ninh mbuo mbu'ndongx ginv cuotv ziex fingx mienh nyei mienh orn zoux sai mienh yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx fu-sux. 33. Ninh mbuo zaangc Ziouv youc fu-sux ganh nyei zienh, ziux ninh mbuo yiem haaix fingx zuqc guaatv daaih nyei mienh nyei leiz. 34. Taux ih jaax hnoi ninh mbuo corc gan zinh ndaangc nyei loz-leiz zoux. Ninh mbuo maiv zaangc Ziouv yaac maiv ei jienv Ziouv geu bun Yaakopv nyei zeiv-fun nyei lingc caux leiz-latc, caux leiz caux hatc nyei waac, dongh ninh cuotv mbuox heuc I^saa^laa^en nyei zeiv-fun. 35. Ziouv caux I^saa^laa^en Mienh liepc ngaengc waac wuov zanc, ninh hatc ninh mbuo maiv dungx zaangc ganh dauh zienh, maiv dungx gueic njiec baaix, maiv dungx fu-sux fai fongc horc ziec bun ninh mbuo. 36. Meih mbuo oix zuqc zaangc Ziouv, dongh sung cuotv ninh henv haic nyei buoz longc domh qaqv dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung. Oix zuqc gueic njiec baaix ninh, fongc horc ziec bun ninh. 37. Oix zuqc zanc-zanc ziec bun ninh. Oix zuqc zanc-zanc faix fim ei jienv ninh fiev bun meih mbuo nyei lingc caux leiz-latc caux leiz caux hatc nyei waac. Maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. 38. Maiv dungx la'kuqv yie caux meih mbuo liepc nyei ngaengc waac, yaac maiv dungx zaangc nyieqc nyei zienh. 39. Daaux nzuonx, Oix zuqc zaangc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh zungv oix njoux meih mbuo biaux ndutv meih mbuo nyei yietc zungv win-wangv nyei buoz-ndiev. 40. Mv baac ninh mbuo maiv muangx. Ninh mbuo ganh zinh ndaangc nyei jauv zoux. 41. Hnangv naaic, naaiv deix mienh guangc Ziouv yaac fu-sux ninh mbuo nyei miuc-fangx, ninh mbuo nyei dorn-jueiv fun-faqv yaac hnangv naaiv nor zuotc jienv ninh mbuo nyei ong-taaix zoux taux ih jaax hnoi. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.